راديو بوير اف ام. أنا ذهبت فروح الأرض تلحقني، وقد غمرت بماء العشق أشبارا. هذا ترابي ومنذ الخلق يلبسني، وما قطعت لهذا الثوب أزرارا. قطعت بحر الأسى سيرا على كلمي، وما تبلل من في القلب مقدارا. خنت الطفولة لم ألطف بغيمتها، وبت عجب كم شيبت أمطارا. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radyoya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo, ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename li ser Radyoya Bûyer FM 103.5 ji bajarê Qamişlo hûn xêr hatin. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, wek hûn dizanin bernameya me bernameyeke heftane ye. Derbarê çîrok, helbest û romanê de têkildar e. Her xelekekê, her heftiyekê mêvanek li stûdyoyê amade dibe. Em pê re li ser jiyan, berhem û nivîsê wî diaxivin, pê re geşe dikin, nîqaş dikin. Her wiha em wê sehbeta xweş bi we jî parve dikin. Belê guhdarên hêja, ta ku em û hûn mêvanê xeleka xwe nas bikin, em bi hev re vê rapora ku li kontrolê hatiye amadekirin bişopînin û guhdar jî bikin. Ji ber ku bavê wî emîndarê pirtûkxaneya Navenda Çandê bû li bajarê Qamişlo, çavê xwe di nav pirtûkan de li jiyanê vekir û ji pola dehan de helbest bi kêşe nivîsiye. Yekem dîwanên wî yên çapkirî di sala 1999 de li Beyrûtê piştî ku pileya yekem ya pêşbirka El-Beyatî wergirt ji hêla komîta amadekar ve hate çapkirin. Heşt dîwanê wî yê çapkirî hene, ew jî ev in, Mewta min fert el-heyat, 99, Île ba'dî şe'nî, 99, Melik el-Ara, 2003, Ve thaminehum huznehum, 2004, Sebbabetun tuşîru îlel edem, 2007, El-Beriye kema şa'etha yedakî, 2011, La eşbehunî, 2018, Dîwan Esfel ve Muntasaf el-Heyat, 2012 bi Mihemed el-Metrûd re, pirtûka Qasîdat el-Wemda bi Doktor Hayl el-Talib re, 2008. 2013 de ji welat derdikeve û niha li bajarê Îmarat dijî. Nivîsa xwe yî wêjeyî ji bajarê Qamişlo dest pê kir. Berhemên xwe ji nîvê salên heştêyî yê sedsala borî de di gelek kovar û rojnameyê erebî û kurdî de belav kirin. Xelata yekem di helbestê de wergirt hîn xwendekar di zanîngeha Lazqiyê bû. Piştî wê. Dehan xelatên erebî wergirtin. Bêguman berztirîn û binavtirîn xelat ya Doktora Suad Sibah bû sala 1999 de. Her wiha xelata Ebdulwehab El-Beyatî a helbestê ew jî di 1999 de. Di gaveke xweşik û cidî de hewlek mezin da ku ku Festîvala Helbestê li bajarê Qamişlo damezirîne, ew jî sala 2006 a û sê sala berdewam kir. Piştî çar dîwanên helbestê ê kêşeyî berê xwe da helbesta serbest û azad û dîwanek vê dawê derxist bi navê Sebabetun Tuşîru Lil Edem. Gelo çima? Ev pirs û gelek pirsê din Em ê ji mêvanê xwe bikin li studyoyê. Mêvanê me helbestvan û doktor Edîb Hesen tu bi xêr hatî. Xwedê xêr bide te mamoste Egîd. Zor spas ser mêvantiya we di Boyêr FM Ser çava mamoste gelkî bi xêr e her wesehla. Mamoste te bilo got di raporê dijî me pênasa kulo kurte pênase li ser jiyana te me da naskirin. Lê bi rastî ez dixwazim ew pênasa han û ew kurtejiyana te te ji min re got a berfireh. Ez dixwazim guhdarê me jî wilo bi wê xweşbûna hanê behs ji ber gelekî ew biçûkbûna te û zarokbûna te û derbasbûna te wêjeyê tişkî balkêş e. Ti hindekî ser biaxivî ji me re. Spas. Destpêkê her însan çûçkaniya wî dê Derdek wî heye. Çi nivîsandin be, çi carna tiştên din be, hinek resma diresimîne, hinek kêfa wan ji lîstik nartê, hinek tiştna bi destê xwe çêdikin. Karê zaroka ye, her kes daxwazî ku wî heye dixwaze bibe tişkî, xewnên zarokî ne. Xewnên min ên zarokî ji pêşî de, ji destpêkê de hezkirina nivîsandinê û hezkirina kitêba. Ew jî ji ber ku bavê me rehma Xwedê lê be yanî di mekteba merkeza Qamişlo de bû ji mêj de hîn wextê merkeza Qamişlo a kevin a ku bin sînema Şehrezad bû merkezek biçûk bû lê gelek aktîv bû feal bû yanî neşatat gelek tê de hebûn. Çûçkaniya xwe tim û danim ez dostê bavê xwe bûm. Ez pêr diçûm û dihatim. Ez ji dibistanê vedigeriyam. Perçek ji dewamê bavê min dima. Ez diçûm, nêzîk bû. Çorik nav me û nav merkezê hebû. Du çem hebûn wê çaxê cex cex do bû. Me wê çemê me derbas dikir û ez diçûm wê mekteba merkezê. Şixulê Wextê dibistana me hebû, medresa me hebû, ez xwedê du saeta ez dimam. Roja ku medresa min tune bû, min roj hemû bi bavê xwe diqedan. Ne xas di havînê de, wextê medresa wextê îca ew dibistana me tune bû, min roja xwe bi timmayî, bi tevayî min diqedan bavê xwe re nav van kitêba. Bavê min karê xwe dikir û ê min ez mijûr dibûm nav kitêbê zaroka destpêkê. Wê çaxê temen çi qêse bû? Emrê min, temena min nêzîkî ez neh salî bûm, heşt salî neh salî bûm. Ez sefê di dua bûm, orta di dua û siya de. Dixwend. A min neh min min ji pêşî di sefê sefê ewilê yekemîn xwendinan baş bû û nivîstina nivîsandina min jî û xeta min jî gelek xweşik bû ez şûşkanî. Doktor hinek xweşik ya Na wallah opozît. Dibêjin xeta te pir xweşik e. Wextê ez roşeta jî datînim dibêjin xeta te ne wek xeta doktorayî. Ew jî belkî ji ber ku me gelek nivîsan tedî teşkîl heye di zimanê erebî de gotin herf her yek divê tu xweşik tu binivîsî. Ew çûçkaniya xwe heta yanî ji destpêkê ji emrê heşt sal Nêzîkî heşt salî û nav van kitêba li wê merkezê ez gelek zengîn bûm bi tiştin nû ser me. Tiştin wê çaxê televîzyon nû hebûn televîzyon bes tişkî kêm bû yanî saetek ji me re hebû zaroka re. Me hemû tiştê xwe me ji kitêba dibir. Wextê me ez çîrokê zaroka min xwend wan wan salan orta sefê diduwa û sefê çara pir pir çîrokê zaroka ê global ê ser mistewa dinyayê ê ku herî famous û meşhûr bûn. Me me xwend û me derbas kir. Em çûn îca magazînê zaroka hebûn, mecelê zaroka hebûn wê çaxê di wî zemanî de. Bavê min ji min re anî û ji min re got piştî xwendina vana çima tu ji xwe re dinanvîse. Zarok nanin van magazîna dinivîsin. Çîrokên xwe dinivîsin, çi bi wan çêdibe di heyata xwe dinivîsin, hiş tişkî dikin dinivîsin. Bi rastî. Ew dehfik da me vî alî. Wê çaxê Usama bû. Wê çaxê Usama bû, wê çaxê Samir bû, wê çaxê Seed bû. Erebî Sexîr. Erebî Sexîr hîn hîn dest pê nekiribû Erebî Sexîr bes Samir bû, Seed bû. Samir Libnanî bû, Seed Kuwêtî bû. Mecelê Usama Sûrî bû, Bisat Rîh hebû, Misrî bû. Yanî gelek hebûn. Mecelen din jî hebûn ê xwendinê tenê bûn, ê ku lîstik tê de hebûn. Evana nivîsandin wan tune bû. Bes wek Seed û Samir evana te karîbû tê de binivîsandan. Gava ewil bavê min alîkariya min kir gotê binivîse. Wê çaxê tiştê ku li dibistana min çêdibû me mamostê min me meselen ê mamosta kêfa min jêr dihat. Ez pê rûdiniştim pirsin jêr dikir. Me dikir raporek û me fotograf jî me kişand û mecele ji me re daxistin. Ez gelek kêfxweş bûm wê çaxê. Guman dikim wê demê de Şêx Heqî jî bandor li te kir. Merhela sifê hefta ez ji min dibistanek çûm dibistanek din. Ez ji dibistana Qedûrbek a Gostê de bûm ew jê re digotin Wîam. Ez çûm îca dibistana sifê hefta ez çûm Telaa. Li Telaa Şêx Adnan Heqî rehma Xwedê lê be mamosteyê dîn bû. Mamosteyê dînê misilmantiyê bû û zimanê erebî jî dida. Yanî şuben hebûn dîn dida wan, şuben hebûn zimanê erebî dida wan. Ez carna li vir hazir dibûm, ez çûm şuba din zimanê erebî jî ez hazir dibûm. Kêfa min ji zimanî wir dihat. Gelek metelok hebû ser zimanê xwe digot, kêfa min jêr dihat. Zimanî wî xurt bûn, helbestên digot bi erebî gelek hefz kiribû digotin. Ez hatim girêdan vî zimanî û min da xuya kirin pêşiya wî, kêfa min gelek ji vênar dihat. Kitêbê ewilê ku ketim mekteba me Şêx Adnan Heqî ji yanî bi bosiyeta wî bû ew ji min got meselen filan kitab te filan û filan filan ev tê dest pê bike. Tê bîra min kitêbek jê yekî musteşriq bû navî Maurice Bucaille bû. Navê kitêba wî Muqarenetul Kutub Semawiye Selase, Încîl û Tewrat û Quran. Di wê çaxê min xwend ew. Û kitêbên klasîkê hebûn wek Riyad Salihîn û Ezkar tişt mişteyê ku girêdayî bûm dîn û nav nav van kitêba ji xwe kitêba xwe jî da diyarê min ew kitêba wî çaxê Mewlid El Hadî nû derketibû. Ev jî xweş tê bîra min. Belê ez guman dikim hevalê min li kontrolê dibêjin pirsgirêkek deng heye em ê her navbera kurt û em ê vegerin. Guhdarên hêja bînerên ezîz bînin me re. Belê guhdarên hêja em carek din vegeriyan bernameya xwe û mêvanê me li xelekê de dektor û helbestvan Edîb Hesen Zam. Ez hejar im dektor û helbestvan. Hemû wek hev in. Belê spas. Mamoste piştî heşt pirtûkên dîwanên helbestê û du pirtûkên rexneyî gelo pênasa helbestê, terîfa helbestê, şi'r, ew têgeha helbestê û mustelehê hanê wek ku li cem gelek helbestvana hînekê ne zelal e, ne diyar û tevlihev e. Gelo li cem edîb zelal bûyî yan jî pênasak taybet li cem te heyî tu pê helbestê didinasî, helbest cem te çi ye? Mesela helbestê destpêkirina nivîsandinê gelek nasnameyê wê hene, gelek tarîf em karin bidênî. Û bi rastî wextê me dest bi nivîsandinê kir, me digot ha ev helbest e. Helbest çi ye? Gotinên vekirîn in, gotinên serbest in. Berê destpêkê wextê me helbesta serbestî dinivîsand, me digot her tişt serbest bû ne girêdan be ev helbest e. Û me me xwe dûrî ê me helbestê got ser weznê bin û ser qafiyê bin, me digot ew ne helbest e. Ew destpêkê teyarek hebû. Yanî cemaetek hebû heme ev cemaeta helbesta serbestî qesîd nesir hebûn. Wê şaxê li vir li Cezîrê jî li Qamişlo Amûdê hebûn. Gelek nav hebûn em nav nakin gelek ji bo em kesî ji bîr re nekin. Bes hingê ev bû terîfa me ji helbestê re em germ bûn û em ne derketibûn me kitêbê wergerkirî me dixwend. Hingî navin hebûn dabûn şopa avanê ê ku helbesta serbestî ê ê ecnebî. Ev jî wek tiştik em xort in em ne rabûnin me em mîsalkê digeriyan em tişkî wilo digeriyan ku em bişopînin em piştî bimeşin. Te me digot helbest her tişkî firî ye. Serbestî ye, qeyda wî tune ye, ne hewce ye tu tiştna jêr bîne, tu wî têxi weznekî, tu wî têxi qalikî, tu bêje ha ev e, em dûrî van dibûn. Her tişt dûrî vê van qaliba ye, me digot ev helbest pêşî. Û bi rastî jî me serê xwe dêşan gelek vê meselê. Me helbest ji bîra kiribû û em didan dû tarîfa û nasnamiya wê û ka ev çi ye û çi şikl e û me gelek bi vî warî me wextê xwe bi rastî winda kir. Tiştê baş me dixwend. Me dixwend gelek lê me me xwe şixulandibû vêna. Me pirsê helbestê me ji bîra kiribû me xwe şixulandibû vî warî. Belê. Lê piştî bi qês pirtûk û dîwan pênasak taybet li cem Edîb Hesen çêbî bû helbestê. Helbestê çawa dinasîn? Mamoste ez dibînim ana piştî yanî 25 sal nêzîkî karê nivîsandina helbestê re û xwendin jî min gelek helbest xwendin. Her ku ez dimeşim ana ez dixwînim bêtir û ez dinivîsim bêtir ez dimînim Şerm e ku mero dû vî dû vî tiştî biger. Çima? Wek muyuzik e. Yanî ana tê deh meqtueyê muyuzik tê ji mir bîne mesele û yek li dilê min xîne. Yê çima li dilê min xîne ez bi xwe nizanim. Ez bi xwe nizanim. Bes ez zanim tişkî destê xwe dike tişkî hesas cem cîkî. Ez dizanim bê ev muyuzik ne ne normal ne tebîî tişkî xurt tê de sihrik tê de ye imancê helbest jî eyn. Helbest jî ew wek wê ye. Helbesta ku min dihejîne hindir, tirs nav di hindirê min ji min derdixîne, xweşîk dide min. Ez wê nadibîm helbestê. Îca çima ev helbest wilo bi te kir? Ev ez dibînim ne karê helbestvan e ku ez dû ez dû wê bişopîm, ez bigerim dû wê de. Karê hin ka din e. Lê ê min ji aliyê helbestê bi xwe tarîfa min ji helbestê re ew helbesta ku Tişkî di hundirê min dihejîne, tişkî di hundirê min dibîne veşartî û derdixîne. Min nas nedikir. Cem me hebû, min nas nedikir. Rêya te nas kir. Vê tişt ku ez vî tiştê di hundirê xwe de nas bikim. Belkî ev tişkî simple bû, gelek besît bi. Bes her ku tu dimeşî di vî warî, di warê di helbestê de her ku dizanibe bê helbest tişkî wek rih e. Tişkî tu nikarî wî bigire. Û tu nikarî bêjî ha ev wilo ye, wilo yî, wilo yî tê şekilkê jêr çêke. Pir zehmet e. Piştî vê penasa hane vê axaftina ser helbestê em helbesteke guhdariyê bikinê baş be. Me tiştên rê me wilo bila bitin. Ser çava. Ez ê hin kirî çirûsk ji te bixwînim. Wemdat ji dîwana xwe nî talî a go îsa min daxistiye dîwana La Uşbihunî. Helbestek bi navek heye na dije dibêjin Teraqat ala bab al hayat çirûsk in, helbestên biçûk in. حياتي كلها عبرت ولم أفهم سوى الأشجار حياتي كلها عبرت ولم أفهم سوى الأشجار تراضي الريح من طرف وتمسح دمعة الأحجار وإن ماتت فواقفة لتنقر روحها الأطيار سنزرع عمرنا حزنا ونحصد خيبة الطرقات سنزرع عمرنا حزنا ونحصد خيبة الطرقات ونترك خلفنا غيما يسافر في مدى الكلمات فلا الأمطار تدركنا ولا تلويحة العتبات أقول لسائل الباري عن المعنى من الآيات تقمص وردة عبرت ببال الأرض والنسمات وآمن أنها بعثت لتهدي النور في العتمات صرير الباب في ذاتي لعمري أنكر الأصوات صرير الباب في ذاتي لعمري أنكر الأصوات يدق الحزن قبضته فيفتح سيرة الأموات كأن صريره جرح ومتسق مع الضربات. ولدت بحارة العشاق أميرا في غواياتي ولدت بحارة العشاق أميرا في غواياتي أصيد فصائل الأشواق فتطلقها سماواتي فماذا بوسعها الأوراق إذا عنت. آتى لي لحزني قصة أخرى سأسردها لقامشلي لحزني قصة أخرى سأسردها لقامشلي فوشم غبارها في الروح حنين الخل للخل ندوم بعشقنا أبدا دوام الشمس للظل. Spas. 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 Ê bi xwe hundirê min lê xist. Bara helbest. Baş, şehadek mezin e. Saet xweş, dest xweş. Mamoste Edîb, du qonaxên sereke di jiyana te ya wêjeyî de edebî de hene. Yek jê xwendina zanîngeha ku te li Laziqiyê dixwend wê demê û piştî wê leşkeriyane çar yan jî eskeriya a icbarî te kir li Şamê. Di wan her du qonaxa di wê merhelehan de te gelek navên mezin di edeba erebî de nas kir. Em bêjin wek Maxûr, wek Memdûh Edwan û gelek wek wan. Yanî ev her du qonax çi çi bandora xwe li te kirin? Bandora bandora mezin a destpêkê a unîversîtê bû, a zanîngehê bû, a Laziqiyê. Yanî li wir em bajarkî pêşketî bûm. Bajarkî Not û duwaz guman dikir. Ez notî min dest pê kir. Ez çûm zanîngehê di notî de. Dextor Yadirana Hingî. Di wî bajarê Laziqiyê yanî hereketek hebû xwendevan, navên mezin hebûn, helbestvan hebûn, kêfa wan ji helbestê re dihat. Ev tişt erdek ji me re çêkir ku em karibin ser bimeşin û em çûna van helbestvanê mezin jî bişopînin bê ka çawa em em bi wan rûnên sohbetê bi wan bikin, em tişkî ji wan bibin. Me salek me qedand unîversîtê sala didwa xelatek çêkirin. Îttîhada Kutaba Lasqiyê xelatek çêkirin cara yekemîn bû ji bo helbestê û çîrok çêkirin. Ew însanê ku bîn sîh salî be ji heqî wî de helbesta xwe bişîne, çîroka xwe bişîne û helbestvan in, çîrokvan in ê ku meztir bûn ji ber ê ku nav bûn wê ew îca wê derxistana ji nav wana yê yekemîn wê di dua wê siya. Wê salê di sala 92 min di helbestkê de min şand û min çîrokek jî şand. Mesela salê de. Îca nav ser çîrokê ser helbestê danayne reqema datînin. Wextê netîce derket reqema yekemîn di helbestê û reqema yekemîn di çîrokê de ji eynê însan re derket, ji nefsa însan re derket, ji mir derketin. Rengê şandin dû me, tê bîra me şairak mezin hebû Hind Harûn bû. Rehma Xwedê lê be, ew jî şairak Sûrî yanî helbestvanek naskirî gelek bû. Gova te her du te her du xelata biriyê. Divê te tu yekî bihêle yanî ji hevalê xwe re. Tê dest ji helbestê berde ya tê dest çîrokê berde. Kê te got çîrok? Min got min got ez ê bimînim ser helbestê û ez ê çîrok ez ê destûra wê bidim bela hinkî din. Îca ê di dua kirin ê yekemîn. Hingî hevalek me bû ji Lasqiyê bû ew jî keçikek bû. Destpêkê nav li wir hebûn wê çaxê gelek kêfxweş bûn bi me û evê yekemîn ê ku me bir di helbestê de û di çîroka de hiştin ku îca dûr e em tevlî ji ê meztir ji xwe bibin di festîvalek mezin Latqiyê çêbû û me da naskirin bê evê ku ewil biriye yekemîn biriye helbestê em hîn çûcik bûn em sala dua bûn yanî emrê me 20 sal bû. Çi navên tê de hebûn ew helbest festîvala çêbû? Gelek gelek çêbûn yanî meselen ji Humseyê şairên hebûn ji Cezair hatibûn ji Ezidî Meyhûb hebû Cezair ji Libnanê wê çaxê Cusêf Herb hatibû rehma Xwedê lê be Neîm Telhûq Navin. Navin gelek hebûn. Piştî wê pey wê re sala dua ca dî çêkirin û ca dê eynî mesele çêbû. Ca vê çarê min çand helbestê tenê. Yani sê sal dû hev de min xelata helbestê min a yekemîn min bir. Û dostaniya min bi wan gelek çêbû. Di hundirê zanîngehê ca me festîvalê xwe ca çêkir. Cana festîvalê xwe nî ê zanîngeha Latqiyê tenê me çêdikir. Cana ê zanîngehê Sûrî heme me dawet kir ji wan, me ji wan şand û me me li me li zanîngeha xwe Me çêdikir. Îca karek wek dibêjim. Gelek aktîv bû wê çaxê. Em derketin ji wê xeleka ha, em ji wê xeleka biçûk derketin û gelek navî ca em bû nêzîkî wan ne bi emir. Yanî gor tecrûba me çêbû nivîsandina me gelek fêde ji wan kir. Ew jî xwe kêfxweş kirin ji nivîsandinê me re û alîkariya me kirin. Gotinê xweş me re gotin. Pey wê re em derketin îca ji Lazqî û zanîngehê hîn me dixwend. Em diçûn festîvalan li Hemseyê çêdikirin. Wê çaxê rabtak hebû jê digotin rabit xerîcîn û caneyîn. Heta ana heye. Ew jî bandora wê gelek bû, alîkarî gelek hebû. Neşata wê xurt bûn. Yanî navên ji me dibirin û em diçûn li Hemseyê û li wir Me helbestvanê Hemsî me nas kir îca wek Doktor Şakir Mutlaq, wek Ebdulkerîm Naim, wek Nezîh Ebû Efeş yanî gelek nav. Qonaxa şerê kengî dest pê kir? Me wextê me zanîngehê xilas kir sala 95 ez cî de ez çûm. Xwe te zanîngeh xilas kir beşê dixtoriya dirana. Dixtoriya dirana sala 95 min pênc salî xwe her sal bi sal min derbas kir. Tu ji kesên yekemîn jî bû. Ew numerê baş bûn ji dehê ewil bûm ez. Ez çûm cî de eskeriyê. Min got ji bo ez wextê xwe winda nekim ez hem eskerî eskerî xelas bikim ez karibim klînîka xwe vekim îca. Di eskeriya min Şamê ket. Şamê ez salek mam Şamê. Ew sal yanî gelek gelek bandora wî hebû. Yanî min dixwest ew sal ne ji bo eskerî bes ji bo rûniştina Şamê min dixwest bibûna du sal û sê sal. Yanî ez nêzîkî wê çaxê cerîdeyê Sûrî ê ku dinivîsandin her cerîdeyê edebî û cerîdeyê din ê siyasî pelên ê edebî di wan hebû. Wê çaxê milheqek dadixist cerîda Sewra, milheq Sewra Seqafî. Sefhatên Seqafî hebûn wê çaxê cerîdê Sûrî. Wê çaxê me dest pê kir bi şekilkî profesyonel îca yanî em bûbûn nivîskarek sabit cem wan. Helbestê me dihatxistin, meqalê me dihatxistin, çîrokê me dihatxistin û gelek festîval jî çêbûn wê çaxê Şamê nivîskarên ji dervî Sûrî dihatin, me da naskiriye bi wan re nivîskarên ji Iraqê dihatin, Ebdulwahab Beyatî hat, ji Libnanê dihat wek min ji te got Cuzêf Herb dihat, Yûsif Bezî dihat, Îsam Ebdallah. Yanî helbestvanê Libnanê, ê Urdunê dihatin. Yanî evanê ê ji dervî Sûrî dihatin Şamê bi hukm Şam paytext bû yanî. Gelek gelek bandora wê li me hebû û li wê çaxê dîwana min yekemîn hatibû civandin Mewte min Fertil Heyat. Min eskeriya xwe xilas kir min dest Şamê berda û hatim Qamişlo. Ew kitêb hazir bû min. Di kitêbê min hazir bûn, di dîwanê min hazir bûn bes min çap nekir. Bes ew ji merhela taliya zanîngehê û merhela Şamê ev her du dîwan di wê demî de min nivîsand û min hazir kir. Mewta min Fertil Heyat û Mewta min Fertil Heyat û Ila Ba'dî Şe'nî. Ew her du derbarê her du her du jî xelat wergirtine. Her du jî Suad Sabahî jî Beyatî. Her du not niha de bûn. Her du di eyna salê de. Îtibar bik nuqta tehewul di wê çikatê edebî de. Ew ew wextê merhela Şamê min nivîsandibû hazir bûm bes heta firset nehat heta not û niha. Not û niha wextê ev xelat îlan kirin gotin va ev xelat heye min şand her du ka. Mewte min Fertil Heyat min şand Beyatî û ila ba'dî şe'nî min şand Suad Sebah. Mewte min Fertil Heyat berî Suad Sebah bi mehkê derket. A yekemîn dan min û teqrîra muhekima pir teqrîr xweş bû heta ana cem bû û tê bîra min tehkîmê de bû Mihemed Elî Şemseddîn bû şairê Libnanî mezin û Mihîddîn Sibhî rehma Xwedê lê be ew jî naqidek mezin bû û Mihemed Mezlûm bû di jina caîzê ev hersî de bû ew jî şairek Iraqî teqrîrek raporek nivîsandin gelek xweş bû pesna wê dan pesna vê dîwanê gelek dan hingî û û Darülkunûz li Edebiyê li Beyrûdê çap kir ev kitêb û Tebîî çend 50 nisxa bê çaxê giha me. Tenê. He, tenê. Ew çika wê xelata wî pere tê tune bû. Pey wê re du meha Suad Sebah derket. Car dê ê yekemîn bû û ew jî çap kirin. Bes pey re a Beyatî çap kirin. Ew li Kuwêt çap kirin. Ew jî çend nisxe 25 nisxe da min. Bes ew wê çaxê pere xelata wan pere jî tê de hebû. Li Şamê bûn ji me re çêk çêkirin. Ji bo bidin naskiriyê televîzyon anîn û radyo anîn û elam hema anîn. Hefla xweşik ji me re xweş bû gelek çêbû. Ew pirtûka tê li ber çavê me Kale Eşbehûnî a li jor ez guman dikim helbesta çirûsk e. Temamî ne çirûsk Yanî pirê wan. Me pirê wan ê Te berê xwe dabê helbesta çirûsk. Yanî li gor nebîna te helbesta çirûsk kesê helbestvan bêtir îstihlak nake ji ber wêneyên mukesef dixwazin bi erebî dibêjin û bi wateyek kûr û kin. Karibe vê niha bigihîne. Lê helbesta a kêşe, a tefîlî, a dirêj. Tu serbest î, tu çi kesî binivîsîn dikare eksî vê nihanê. Helbesta çirûsk jêr bi erebî dibêjin es-sehl el-mumtene. Yanî hinek hene hinek hene dinivîsin bi rehetiya nivîsandina helbesta dirêjî. Çima ew teksîfa hatiye tune. Bes hinek difikirin bi helbesta çirûsk bi gotinê xwe ne. Mesela 10 gotin bi, 15 gotin bi mana wê ev helbesta çirûsk e. Û çîrok ne wilo yanî helbesta çirûk çirûsk şirûtê wê hene. Me kitêbek daxist. Ez werim ser vê kitêbê. Ev kitêbe ha. Sebine xilas em behsa kitêbê jî. Ev kitêbê ha şirûta vê helbestê me danî bi ka çawa ev helbest em karin jê bin ev helbest çirûsk ev helbest yanî hinek hebû meselen îltîbas ji wan çêbû. Meselen gelo çend gotine got bibi çirûsk em bisekinin cem bibin helbesta çirûsk. Sinirê heya ku dekê. Çend gotinin? Ê min ca texmîna me her got gotinê xwe kêmtir bike û tu mana xwe bêtir bide ew hingî tê nêzîktir bibe helbesta çirûsk. Yanî tişkî melmûs muheded tune ye. Bes her got kintir bike kintir ne bi gotina tenê jî erê gotinê wê kêmtir be. Yanî tiştin wek dibêjin tiştê zêde tiştê zêde tê biqusîne tiştê nelazim tê rajê e tiştê her tiştî tê qelem bike tê rajê tê zibda wê bihêle rihê wê tê bihêle. Tê bigivêşe. Eh îca bes divê di eyna wext jî mana mana xwe bide bi temamî ne tu nêvcî bihêlê tu xav bihêlê û tu dilmê bihêlê bes ji bo dikin bike yanî gotinê te kêm be û mana te temam be. Stewiyayî be. Ah gotinê te kêm be û mana te temam be û ev tişkî pir zehmet e. Ji xwe pirtûka El Qesîde li wan da te û Doktor Hayil Talib. Hayil Talib. Sala? Sala 2009 me daxist, Siûdiyê ji me daxistin. Siûdiyê çax. Wê çaxê Doktor Hayil. Ew xelatekê bû wek çapayê Doktor Hayil Siûdiyê bû wê çaxê jê dibêjin Nadi el-Edebî fi Mantiqa Şerqiyê li Siûdiyê kitêba çap dikirin. Kitêbên tê bidana wan dixwendin eger wan eciban çap dikirin. Îca Doktor Hayil hingî kitêba me hazir bû ez ji wê em şixulê sê salan vê kitêbê şixulî. Da wan û razî bûn ser kêfan yanî gelek kêfxweş bûn jê û çap kirin. Wek pirtûk ez guman dikim yanî belkî pirtûka yekem di vî warê han de qasî dilwam de hatî çapkirin nav ereba giştî de. Nav zimanê erebî ê ewil e. Jê derê çitek tune. Zimanê zimanê din jî erebî dibêjim. Zimanê ê din jî ne ê erebî kitêbek tune yê ser çirûskê bi xwe. Behsa çirûskê dikin di kitêbin Timamî ser tiştna din jî diştexilin, perçak jê jî behsa çirûskê dike. Ema kitêbek ser çirûskê gumana min, xwendina min çêk min nedîtî. Ne bi zimanê erebî û ne bi zimanê din jî min nedîtî. Yani ego ego ilma ilmê Ew lêkolîn jî dikir zehmetî hebû ji ber jêder tinde bûn. Tu diger tiştek tinde bû, sade tinde bûn. Tiştek tinde bû cem te tu bide pişt wî, tu minere tu ji xwe re merce nabînî, tu minere tu fêde bike jê. Yani tişkî mefhûm em jê dibêjin zimanê erebî mefhûmek bedîhî yani nih e. Yanî kesîn behsa wî nekiriye. Fe pir zehmet bû ku tu ji tişkê biesisîne û tu tişta nazarî jêr deyîne û tu bêje ha ev wilo yî wilo yî wilo yî. Tişkî pir zehmet bû destpêke. Em man şolê sê sala û em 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 fikrê xwe dibin û tînin em helbesta tînin em danîn pêşiya xwe em ê çi ji dest pê bikin heta meselen Birayê kê tiştek min xwe heta yanî nêzîkî 200 pel bi me derket di vê kitêbê de heta şolê sê sala bû. Ev pirtûkan bir û do. Em her du jî. Ew jî doktorê de di zimanê erebî de yanî karê wî ye. Yanî mesela ne wek me doktorê diraneyî wî doktorê edeb erebî yanî. Karê wî. Ev karê wî ye. Naqid akademî yanî. Û pir jê hatiye. 12 13 kitêbî wî hene doktor Hayî. Ji dîwarê han dema tu bêjî. Rexneyê wî. Behsa helbestê yanî neqda helbestê de ye. Karekî pîroz doktor walla. Spas. Em ji bo em ji vê warê xelata derkevin em dixwazin wek xelatek te wergirtine te gelek xelat dan pê. Me di raporê bi nav nekirin me dixwest sê roj me re bide destnîşankirin ser çi bûne û bo kurtayî xelat te wergirtine ji bo guhdaran. Bi Xwedê xelek dest pê kirin yanî destpêkirina zanîngehê xelatê ê Îtîhad Kutabê Lazqiyê sê sal dû hev dê me birin. Di nava zanîngehê Sê sal dû hev pile yekê. Dû hev dê yekemîn min bir. Li Me'erra çêbû Me'eret Naman caîzak jê dibêjin caîzet Seraqib. Ew jî caîzak ser mustewa Sûrî bû. Ew jî min ê di dua bir bû têdê. Û caîzeyê Heseke ê ego ez bi nav nakim gelek ku nayên bîra min ji ber ku gelek bûn. Ê li hindirê Sûrî gelek bûn. Ema ê ji dervî Sûrî evana xweş tê bîra min ji ber ku evana yanî bandora wan gelek li me hebû alîkarîk jî bi me kirin çi çapkirinê û çi madiyên jî yanî. A destpêka Abdulwahab Beyatî bû ji xwe me behsa wê kir. A ku kitêba min ji min ay ewil Mewtem Fetr Heyat çap kirin. Pey wê re Suad Sebah hat, ay le Ba'dî Şe'nî ew jî çap kirin û perê wê jî dan me. Pey wê re Melik El Eram çap kir sala 2003 de. Melik El Era helbestik tenê bû. Yanî kitêbik helbest bû. Dirêj bû. El Qesîde Dîwan. Eywa El Qesîde Dîwan. Ha ew Piştî ku min çap kir, min şand li Mexrib, Fas, min şand caîzak jê dibêjin Caîza Tanja Şaira. Ev xelat ji bo kitêbê çapkirî nin tenê. Helbestê çapkirî, dîwanê çapkirî tenê tê bişîne, xelat didin sê sê heba. Hingî ez û şairek helbestvanek Sûrî jî me me vê xelatê bir. Ew jî pere tê tune bû, lê şehadak dan me. Û nasnamek baş û elam û yanî ser gelek sekinî di sehefa mexribî de yanî. Peyveri kitêba a Çirûskê hat a Qesîdet Wemda. Ew jî hîn me çap nekiribû, min çandibû Dubey, dar seda hebû, Dubey seqafiyê de hat xistin musabeqa wan xelata wan hebû her sal çêdikirin min şand. Ew jî me ew xelat jî girt. Hingî sala 2006 bû Xwedê zane. Û tedî ev kitêb çap bû 2009 de. Bes hingî ew ji me re çap nekirin. Meblexek yanî besît hebû caîzeyê de ew jî naskirin da naskirin û ev helbest wilo yî. Helbestê xelatê pişt wêna yanî ez sekinîm cem xelatê erebî dikaribê ji piştî ev caîzedar stada ez ji warê van xelata derketim ez sekinîm. Ba îca xelatê televîzyonî derketim wê çaxê. Bernamecê Emîr Şuara bû. Sala 2007 dest pê kir çê kir cara ewil. Dera ewil ez çûm 2007. Dewra ewil. Dewra ewil ez çûm. Ez ji nav 40 hebê helbestvanê neqeba 300 heb çûbûn wir. Ez ji nav 40 hebê got em em derketibûn. Û hingî ca ew 40 heb me kirin 20 heb û em ji Sûrî jî em em çend heb mabûn tenê. Îca tiştin çê dibin meselen Pîrek meselen divê sê heb bin, zilam divê çend heb bin, wilo ji filan beledî divê çend bin. Tasfiyatin îca nema îşê wan bi sewiya helbesta ve heye, bi tiştên din îca tên girêdan. E. Bes tecrûbeyek xweş bû hingê ew jî ew jî me gelek li wir dîtin, helbestvan û naqidin mezin me li wir dît. Yanî merhelak pir xweş bû. Bandora wê ew jî hebû. Li wir em xelata sekinîn îca. Em çûn Yanî warek îca tê xelata meyzênê. Yanî tê ez bûm muhekim yanî. Mesela Mecela Erebî xelatek çêkir ji bo çîroka her îzaetê BBC rayê wê bû. Salkê jê muhekima helbest ji min çîrok ji min şandin û min min danî mesela çîroka yekemîn û di dua û siya di dewre muhekiman ji banarê û pey wê re min şeir jî hekiman. Hinek gelek xelat çêbûn. Li vir hundirê Sûrî û ji dervî Sûrî jî ji min diçandin ez mitehekiman. Di helbestê de ana yanî ez dikare bêje ez nema yanî ez ez êgo ez biştîm xelata ana. Ez ketim ana merhelakê. Ez ketim merhelakê din. Di warê din de wek romanê belkî ana min ji te re qal kiribû yek heyê min çap nekiriye. Qunsul Hewa. Eywa Qunsul Hewa ew romana me ew nû ye em ê mikarin dûr ser bisekinin. Em ê helbestekê bixwînin lê piştî vê navbera han. Lê guhdarên hêja, bînerên ezîz em dirin navbera kurt û em digerin helbestekê ji Doktor Helbestvan Edîb Hesen guhdar dikin. Belê guhdarên hêja, em carek din vedigerin cem mêvanê xwe li stûdyo. Mêvanê me helbestvan Edîb Hesen ji bajarê Qamişlo, ji xwe mêvanê bajarê Qamişloyî ew ê nêzîk dîsa bisafire. Belê mamoste me soz dabû hevdu em helbestekê guhdarî bikin. Helbestek wilo. Ez ê helbestek bixwînim. Yekî klasîkî ye. Navê wê Keenne heyateke te'nî siwak. Eya şi'ru eşku we men lî siwake fe ente ellezî ba'de rabbî arake. Eya şi'ru eşku we men lî siwake fe ente ellezî ba'de rabbî arake. Teqûlu l-qesîdetu qeble l-fenâi eya şâir qed cu'iltu fidâke. لماذا ارتداؤك ثوب الذهول إذا ما استدار الأمام وراك ألست الذي قد قلبت اللغات وحللت ما حرمته أناك إذا كنت تعني القصيدة صمتا لماذا تبوح برعد سماك الله إذا كنت تعني القصيدة صمتا لماذا تبوح برعد سماك لماذا أنين المعاني بحبر وأي الطلول تخبي يداك تدوخ المراثي إذا رمت حزنا ويثمل كرب السراب هواك تسللت من آخر الأمنيات وكانت عيون الخراب تراك فما عدت نحو القصيدة يوما فما عدت نحو القصيدة يوما ولا عاد يلهو بصمت صداك كأنك قدت الخراب أمير وقادت جحافل يأس رؤاك كأنك صغت الحنين هواء فقربت كل بعيد عداك كأنك موت يغذي الحياة ومن فرط موتك عاشت مناك وشعرك إن زورته اللصوص يضيء برغم السواد مساك فلا أنت كنت الصغير صغيرا فلا أنت كنت الصغير صغيرا ولا أفطمتك بدرب خطاك فلا أنت كنت الصغير صغيرا ولا أفطمتك بدرب خطاك ولا كنت تعني القميصة يوما ولا كنت صيدا تسلي الشباك أتاك المشيب وكنت مريدا تدور كظل بليل دهاك أتاك المشيب وكنت مريدا تدور كظل بليل دهاك وعند الفواصل كنت وحيدا تلقن درس الرحيل دماك تهجي البلاد لكي لا تموت عساك ترد الحياة عساك لئن أبصرتك المنية فردا فقد أرشدتها بيأس عصاك لئن أبصرتك المنية فردا فقد أرشدتها بيأس عصاك فلست سوى ما اشتهته الدنان إذا فض كأس الغياب بلاك بشعرك خنت الحياة مرارا كأن حياتك تعني سواك. أتاك المشيب وكنت المريد. وكنت مريدا تدور كظل بليل دهاك. Belê mamoste Edîb piştî çar dîwanên helbesta helbesta kêşe di berê xwe de helbesta a serbest di dîwana xwe dawî de ev guhertina han gelo ew helbesta kêşe nema têra wêne ziman rihê te dikir heyata te jê berda te guhertiyan tiştekî din li cem te heye te ev yeke hanê ev guhertina hanê di jiyana xwe edebî de. Xwe di tertîba çapkirinê de her çar dîwanê ewil her sî dîwanê ewil em karin bêjin her çar. Her çar. Her çar ji ber ku mewten ferq el-heyat û ila ba'dî şe'nî û melîk el-ara û wesamînhum huznuhum her çar tef'îlê bû. Tef'îlê bû. Sebaba tuşîra edemê pênca bû ê helbesta serbestî ew qesîdet el-nesr bû. Ne mana wê ino min dest bi qesîda tef'îlê ya qesîda klasîkî min dejê berda û ez vegeriyam qesîdet el-nesr. Heqîqeten min dest bi qesîdetê nesr kiribû di destpêka xwe ji mêj de. Min te belav nekiribû tiştek. Ha, min min tiştên min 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 ne min çap nekiriye min bes min min neşr kir di yanî destpêka xwe di cerîda di wana min gelek ji helbestê nesr ji qesîdeyê nesr min neşirandin. Û bi rastî ez gavek baş tê dimeşiyam. Bes wextê min çap kir min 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 dest çapkirina qesîdeyê xwe yê nû kir yê ku wê çaxê min dinivîsa. Bes berî wê tarîxek min di nivîsandina qesîdetê nesr hebû. Min di meceleyê erebî dineşirand, meceleyê mehellî yê Qamişlo, di yê kurdî di me neşir kir, gelek. Yani destpêkirina neşira min heme ne di kitêba de, di mecela û cerîda de bi qesîda nesr dest pê kir. Ez gavek baş tê dimeşiyam. Bêyê filanê te? Bes wextê min ez dest bi çapkirinê kir, ji ber ku Yani hingî meselen xelatên jî tune bûn ê qesîdetên nesr. Yani meselen te qesîdetên nesr bişandana xelata Suad Sebah ne meqbûl e. Ji ber ku ew cem wan wê çaxê ê ê mewzûn bû. Û ê beyatî belkî na. Ji ber ku nesr bir ê beyatî. Hevalkî me bi mir bir bû cayze. Ew jî ê yekemîn bû. Mir ji Misrê bû. Ew nesr bû. A Misir a beyatî nesr hebû. Bes meselen Suad Sebah Û xelatê din na ê tefîlê bû. Wê çaxê wextê te bixwest te xwe isbat bikirina divê te hemû şekilî zanîbû te binivîsandana. Û di merhela ku zanîngehê tê de bûm û merhela piştî zanîngehê de jî şairê Sûriyeyê mezin hemê di vî warî de bûn. Te dixwest te jî te xwe isbat bikirin wan ez nekîbim wan im yanî. Te tecrîba xwe te Te bela kir orta vana vana orta qesîda û helbesta serbestî û a tefîlê. Te helbestê me hebûn, helbestê xwe civandin ê berî mewta bi fertil heyat û hinek midûn jî nivîsandibûn heme di dîwana Sebabet û Şîr û Îlel Edem sala 2007 de. Û ew jî piştî tecrûba min ya ewil Ebû Zebî wextê 2007 ez çûm Emîr Şuara min pê pey wê re min Sebabet û Şîr û Edem daxist. Min dixwest yanî Tarîxa me heqîqî be, tarîxa min ê helbest ê helbestê şehr heqîqî bin û me me nesir nivîsand. Yanî ev tarîxa min nesir nivîsand, min tefîlê nivîsand. Min nedixwest fikrak bibe ser me û tu şehr tefîlê. Te helbestvan û hew. Te tefîlê nivîsand, te nesir nivîsand, te klasîkê nivîsand. Te helbestvan î. Te ev jî yanî perçak ji tarîxa min e. Na û kêfa min gelek ji helbesta serbestî. Te niha berî beriyê kiribû. Gelek xweş e ew jî. Mamoste Edîb te behsa xelata kir. Ji xwe xelatê erebî giş bi nirx in, qîmetê wan madî pir e. Pirtûka çap dikin, nava ke îlam e û ragihandin e û yanî bi rastî em dibêjin tam newronê cer çêdibe. Erê rast. Xelatê kurdî çawa li wan dinare? Xelatê kurdî belkî nû nin hîn. Ez ne gelek nêzîkî wan im. Bes tiştê ku hevalên me di Ê ku tê di ew kirin mesela muşareke kirin, ê ku Serketin ê ku mesela lê yekê stendin ê ku û- hekimandin. Belê. Ez dibînim hîn hîn gava gava ku avêtin di vî warî de nû yê û ne wek tecrûba erebî, ne gayê tecrûba erebî. Yanî experience xibreta wan tune yê di vî mecalî de. Wextê te tu xelatkê çêkê gerek te esaskê jêr çêkê. Meselen te însanên bînin Xibreta wan vî mecalî de hebe. Mesela çi helbestvanek bi vê helbestvanek jêhatî be ku karibe helbesta ji nav hevdu derxîne û çîrokvanek be jî divê ew jî zanibe çîrokê. Lijna tehkîmê de. Ha lijna tehkîmê. Ev yek. Di dua protokolek jêr divê. Yani te helbest te xelatkê çêkê protokolek jêr divê. Mesela te xelatkê çêkê te çi çi armanca te ji vê xelatê? Te ji xwe pirs bike. Bes ji bo ez xelatê çêkim û ez şehadakê çêkim ez bidim vî însanî. Ev e. Ma xwedê xim. Û em ê ji bîr bikin. Xelat divê nava navê wê hebe, protokolek wê hebe û berdewam bibe û gavin bavêje yanî tu tarîf bike însan wesail îlam û vana heme ne di hundirê bajar di tenê di hundirê mesela em bêjin Qamişlo tenê. Herêmî ne herêmî mehellî be. Divê tu bike îqlîmî, tu bike di hundirê welatkî mezin, tu bela bike, tu bide naskirin bê ev însan ev xelata me wilo ye. Dan û stendin bi xelatên din re hebe yanî protokolek ji xelatê re heye. Yanî ku weta anî serê erebî. Ê erebî meselen em ê bêjin Suad Sebah meselen. Çima cayza Suad Sebah ew xelata Suad Sebah qedrê wê qîmeta wê hebe. Ku em ji xwe pirs bikin çima. Sê tişt heye. Destpêkê navê xwediya xelatê Suad Sebah. Suad Sebah helbestvanek mezin e. Sax ji xwe niha. Sax û tecrûbak wê heye û dîwanê wê belkî sîh dîwanê wê hene. Û kitêbên wî neqdî jî hene û tarîxa wê heye di helbestê de. Yanî hereka helbestê de zimanê erebî tarîxa Suad Sebah heye, navê wê heye. Û di sehafê de û di kitêba de, di warê çapkirinê de ev yek. Yanî navê Suad Sebahî. A di dua muessesak pê re bûye. Muessesa Suad Sebah. Muessese çi maneta wê? Maneta wê muezzif in. Maneta wê hinek hene teswîq xerede wan. Cayze derket. Ez ê rabim bela bikim bê ba me îlan kir netîca cayze em ê têxin sahefa erebî heme. Temam. Ev jî yekê ye. Asya dirin warê piştî cayze. Te cayze bir mutabaa te dikin. Meselen te cayze bir, her ku yek cayza bibe ev vê xelatê bibe wê derxînin meselen sala 2018 Suad Sebah wê tarîxa vê xelatê derxînin wê bi meselen sala 2000 niha de filan kes bir bû sala de û sehafê jî ser wan dinivîs. Yanî em wextê min bir hîn ez ne nas kiribûm. Gelek alem ser min nivîsandin kitêbê me bila bûn. Her me'redek diçûm me'redê nas bikin jî. Me'redê kitêba kitêba te Cenahdar Suad Sebah de yî hew. Hevalê te dibirin e û sehefî dinivîsandin ser, guhê xwe didanê, dixwendin tu bû nas. Ne tê xelatkê çêkê û tê em ê 20 30 însan hazir me em ê bêsaeta te xweş û vê û kes te nebihîstibi pê û nedizanibi û piştî wê jî tu tişkî nekê. Yanî ev dibe wek dibêjin yanî sûretek muşeweh ji xelata erê rastî. Ew pirsa wilo di nav re derbas bû. Rexne ji cureyê wêjeyê yê herî em bêjin mieqed û di heman demê de jî bi pirsyarî ye, mesûlî ye. Tevlo jî li berê xwe daye. Te pirtûkek rexneyê nivîsand. Rast e, di warê di warê neqdê de yanî karek valabûn jê dibe. Yanî divê însankî tiştek tu te tune bi bi rastî, tu kitêba bînin, tu ji xwe re bixwînî. Yanî pir karek te'b e. Bi rastî ji bo lo. Te pirtûk nivîsand te ji xwe re nego yanî. Yanî ê me kitêbên kitêbên min hene min çap nekirine di vî warî de. Gelek kitêbên min hene. Kitêbên min hene ser helbestvanê ê sala notî ê Sûrî dest pê kirine cîlê tisînat em jê bêjin. Yanî kitêbek min heye hazir e min çap nekiriye. Ji ber ku ji ber ku çima her demekî tu vedigerê tu dibêje Belkî ez navê min ji bîra kirim. Navên din hebin. Hinek kitêbên hene da ketinê pê nebihîstî. Ez zilmê ji kesî nakim yanî meselen belkî hinek hebin kitêb ku daxistin winda bû. Te mesele mesûliyetê de heyî gelek ev ye. Pêvînê xwe jî ev yeka han gotibûn hinek hin ji bîra dikin. Erê ana bi rastî em zelalî jî bêjin ana çawa bûye? Di heme warê di nivîsandinê di karê helbestê di karê çîroko di karê neqdê de jî heme çêbûye şilet çêbûne. Şilelî. E, şilelî çêbûne. E, û zû de ev tişt hebû bi rastî. Yani mesela Cem el Cezîrê hebûn cemaeta Qesîdet el Nesr digotin ê çikê digotin evê din hemû ne şair û herba wan dikir dijminantî wan dikişandin û û şairê xwe dikerisandin digot filan kes şairê Qesîdet el Nesr mesela şairê din digot ne helbestvan in wilo û heta ana ca ketî nav hemû tişta çi di warê am de çi biştexile tehezûl çêbûye. Yanî neqdê dî ca neqd wek te ana got xweş te got mesûliyet. Ka gelo kîjan însan çend heba vê mesûliyet hisin. Yanî ev bû wek min ji te re got baş emrik min qedand di vî warî di nav van xelka. Naqidê got ê got bi hiyadiyet binvîsin kêm in. Naqid got bê binvîse wê wê çi bêje behsa zahirak bike mesela. Ya rîsalê doktora wê bîne hinek henin ser mewdûek mayên nivîsandin. Ya wê behsa çend helbestvanin bike yê ku wî nas bike mesela. Ema însanek te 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 dîwanek girt hûlo û te eciband vî însanî nas nake û te rabe te got eh tecerrud te rabe ser binivîse bi rastî gelek kêm e. Kêm e. Gelek kêm e. Rexnevanên Kurd hene? Wellahî ê me min ji destpêka min ji Dehama Fetah re xwendibû. Ew kitêba wînî belkî dikare bêje kitêbek sêwî ye ez bixey min pay wê re min kitêbê ne. Ê rexneyî yan jî ê wî hene ê ziman hene? Na na ê ê behsa ê neqda şe'r bû. Ew kitêba wî tenê bû. Ji xwe di neqda şe'r de ez bixey min ji xêr vî kitabî min nedîtî ji bo helbestê kurdî. Min ji xêr wî ne û min nebihîstî xêr wî daketî. Kes nêzîkî vî karî nebûyî. Belkî sebebê wê hebin hîn meselen helbesta kurdî Dilmeyî. Ne erê hîn negihayî warê ku bibi zahirak meselen wek li Iraqê çêbû li Kurdistanê, Kurdistanê Iraq meselen fetrakê helbest li wir. A kurdî. A kurdî helbestan derketin, herekat baş çêbû. Bi hereka neqdî pêr çêbû. Ew em gelek nas dikin li wir vî karê re bûn. Li vir tu dihise hîn xwe negirtiye helbesta kurdî xweşik. Heta tu herekakê tu neqdî jêr çêke û dibêjî mesela ka ez îro behsa helbestvanê ji sala 1990 nivîsandin ka ez ê çend heba bicivînim. Yani mesela yek heye bi emr mezin dîwanek daxistiye, yek heye nû ya emrî 16 sal jî dîwanek daxistiye. Ziwandeyên bi hev dûr in. Yanî tev li hebûn çêbûye di helbesta kurdî bi rastî. Belê piştî romanê, piştî helbestê û çîrokê. Romana te Qonsul el Hewa bi kengî rohniyê bibîne û mijara wê çi ye bi kurtayî? Qonsul el Hewa bûye derdê ji me re ji ber ku karê berî deh sala Baş ser şixulî. Karê berî deh sala bû winda bû çend car. Cara talî wextê li Tirkiyê winda bû ew jî me her me min nisxen ser dinivîsa min tewer min ser zêde dikir tim û daîm. Ana vê taliyê piştî ku nisxa min ê talî winda bû di tev laptopa min çûbû ez vegeriyam miswedatê wê ku li cem min mabûn û di mejiyê min tiştê ku mabûn. Heta vê romanê nivîsan ew xwe pela kêm in yanî şixulê 150 200 pel li tenê ne mezin e. Bes heta min nivîsand ez ez min gelek wext xwar. Mewdûa wê ser çi ye? Yanî sala 1960 vedigere vî vî zemanî û di eyna di wext jî tê zemanî ku ev şoreşa Sûrî çêbû. Yê şoreşê jî. E. Zeman dikeve hevdû de, nav hev dibe. Di behsa xetê dike, bin xetê û ser xetê dike. Ev muadila bin xetê û ser xetê û mesela qaçaxî wextê çêdibû ji vir wir û ji wir vir. Ji bo tu tişta rast binivîsî û kûr be, ez bi qaçaxçiya rûniştim. Xityarin qaçaxçî jî rûniştim. Mirên, mirên şopandim bê ka diçûn çawa, wesfê van riya, çi ji wir tanîn, çi ji vir dibirin. Yanî misaleke ji te re bêjim mesela, ji vir zar û qumaşa dibirin mesela. Ji wir tûtin û çayê tanîn. Ji wir çi tanîn? Ya çay ji vir dibirin. Ji wir carna çikê tanîn, xişxaş tanîn. Xişxaş, He, xişxaş, xişxaş tanîn. Ev qaçax çi ez rûniştim ji min behs dikirin. Fîşek tanîn, tifing tanîn. Ji behrê ji aliyê Tirkî tanîn dixistin bin patat, bin fêkî, tişta di van heta digihan û digihan ku dibirin Şingalê. Şingalê tacirin dihatin Îranî. Ew bi daet ji destê wan digirtin. Fîşekê wan kêm bû meselen ez ji bedila wê xweşxaşî ya ji bedila wan şika Îranî çik dida wan, tifingê wan zêde dikirin, fîşek dida wan. Wê çaxê şoreşa rehmetiyê Mela Mistefa Berzanî hebû û ji devê qaçaxçiya min û min nivîsandî min xistî rîwayetê tevlê jî mişkila hicra min xistê yanî çawa erê min xist nav ev di herdu lê çawa cadê ev xet bû bû xetek neqeba heyatek û heyatek ji roja roj de di heyata kurda ev xet bû muadelak ji me û bû mişkilak ji me. Dîwar çêbû. Uca betelê rîwayetê ca vedgeri cadî dişopînê duriya van qaçaxçiya besî ca qaçaxa wî xiradî wînî qaçaxî rihê wî yê wê pê here qaçaxî ca û dizanî ca ev bûbû zahirak di wê fetrê de ê ku mirov qaçaxî dir xwe li behrê dixîn û ev yanî bi şekil am ev e ecwayê vê romanê. Bixirî ser helbestê. Helbesta azad yan jî helbesta serbest yan jî îxtiyarê wê yê klasîk nivîsîn ji ber dibêjin helbesta beradayî. Her kes dikare vê helbesta han binivîsîn. Em li xwe her kes dinivîsînin bes lê her kesê nivîsandî helbesta serbest e nesrî em dibêjin pêk tînin wan şert û mercê xwe. Ev pirsa. Her kesê vê han dinivîsîn çi wan dibêje ê wilo îstishal dikin. Helbesta serbest ya A qesîdet nesr yanî ez dibînim got însan mihterif bi tê de şirûtê wê zehmettir e ji helbesta klasîk. Çima? Helbesta klasîkî tişkê heye wezn heye. Mozikin û wezn û tê. Tê bêje meselen ser wezn te qesîda ser weznê helbestek ser weznê te nivîsandiyê mana wê piçikî qels bijî tê xwe derbas bike. Çima? Te ser wezn nivîsandiyê kestin cem te tune ye dikare nexemata bi dengê xwe bide. Tiştin henin A dehfik dênê. Bes wextê te helbesta serbestî binivîsê, suretê tenê suretê tenê şerî tê tune bin. Dikare bêje meselen fikrak tê tune bin. Yanî helbesta serbestî ser fikre rat be. Wek qesîdê Maxût, wek qesîdê Riyaz Salih Husên, wek qesîdê Şêrgo Bêkes. Şêrgo Bêkes ana sê carî tu werger bike zimankî bavê zimankî bavê. Dibîne helbestin germ. Ew wêne ye, ew suret e. Çima ser suretê ra ser fikre ra be. Helbesta serbestî a ku ne ser suretê ra be, ser şeriyetê sura ra be, Tu karin bêjî bi gotinê adî, gotinê ku wez û te mana em behsa tişkî bikin. Em karin bêjin ev jî helbesta serbestî. Mana ne wilo ye. Divê tiştêk rihê şe'r bi suretkê din te têxî xêrî mesela wezn. Wek ku min ji te got tecrûba Mihemed Maxût ev e. Tecrûba meselen Unsur Hacî li Libnanê heye. Tecrûban li Urdun heye, li Iraqê heye. Bes evana yanî ne bi rehetî dinivîsin. Dema ku xelk difikirin zilam bi rehetî dibin. Şurûtê wê ji te re bêjim, şurûtin daxilî heye bêtirî ku şurûtin daxilî heye bêtirî ku dibêje şurûtin ferd dibe ser te. Yanî ji derve wê yek ji te re bêje wahd tên tlatê yek do sê a ev in ê qesîtin nefer. Na şurûtin di hundirê te de hene. Miqyas şe'rî em jê dibêjin yanî ev di nesê nesrî de. Ev tişkî pir zehmet e, ne rehet e. Zehmet e. Dema me hema ez bêjim ber dawî dire em ê navbera kurd bistîn ya dawî bû em vegerin xeleka xwe berê guhdarên hêja bînerên ezîz em dirin navbera kurd û em vedigerin. Belê guhdarên hêja carek din êvara we bi xêr be. Belê mamoste helbest di vegerê de yî, helbest di şikinandinê de yî, helbest di fêmkirinê de yî. Li gor dibêjin û cihê wê roman digire. Rîwayet tehlîqa te ser vê yekê çi helbestvan e? Wellahî sûka neşrê behsa dikin çapkirinê ev întîba danin ji ber ku çi îhtîmam heye jî ji alîkê bi romanê bi rîwayetê. Întîbak îlamî bibêj dikar bêje. Yanî ev solê ê di dorê neşir wê ku çap dikin kitêba. Ev jî ev tişkî melhûz e yanî. Ana ez îro ji te re bêjim zemanê çîrokê û ez ez biştexlim ser çîrok û ez çîrokvana bînim û ez daîmim festîvalê wan û çi kitêb binêre întîbak wê bê ji te re ev zemanê çîrokê ye. Eyne mesele ji bo romanê jî kirine. Îhtîmamê tu dilahizîne gelek bi romanê dikin. Yek nû dadikeve tu dibîne xelk behs dikin. Ev dî. Kes behsa dîwanek meselen xweş nema dike. Daîm ez dibêjim ev xade ye, ne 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 rast e, ne heqîqî ye. Ji ber ku di hemî zemanî de her her cinsê ku ê edebî yê ku tu dinivîsî qîmeta wî û ciyê wî heye û kes ciyê kesî nagire. Ev gotinek tenê ye yanî kes ciyê kesî nagire. Roman xwendevanê wê hene û helbest xwendevanê wê hene û çîrok xwendevanê wê hene. Herê sûka wê heye. Bes îca îlam. Îlam ev sure didite. Bê nû ez zemanê romanê wextê îlam di cerîde sê cerîde her ro go romanekî nû derkeve û filan cerîde ê go bê van cerîda bixwîne ê bêje wela bi zemanê romanê nê hew nema kes behsa helbestê dike. Na helbest hene û çîrok hene û roman jî heye. Bes ê min ez dibêjim lîstikek îlamê ye ne bêtirî wê. Ji ber ku gelek roman henin bêqîmet in û tu dixwînî deh pela tu dixwînî tu nema kar temam bikî. Nikar temam bikî. He tu nikar temam bikî. Ne mane ta wê ev zemanê roman û her yek rabe roman ke binivîsî mana wê hew ev zemanê na. Ev tişkî elamî ye texmîna min. El-Berriye kema şe'etha Yedaki. Yedaki helbestek dîwanekê de ye ji Dar el-Gawun di Beyrûdê. 47 rûpel guman dikim di 1011 derketiye. Gelo ev çi berrî ye, ev çi dest in, ev çi dûrbûn e, behsa çi tê de? Dixwaz çi be ji yek helbestê de wilo dirêj? Çima wilo dirêj? Çi mijar e? Helbesta li berî yekema şe'etayê de kî tecrûba di duayê de di helbesta yekê de di dîwanê de piştî Melik el Ara. Îstîca Melik el Ara çîroka wê din bû, sîrê zatiyê bû, kurdî di xelfiya wê de bû. Xelfiyê kurdî hebû. Kurdî di xelfiya Melik el Ara de bi şeklekî Mehnek kurdî jê tê. wadih cidden gotinên baş ev tê de heye û sîrê zatiyê li mekaniyê ji kurda re tê de heye yanî. Ema li berî yekema şe'et heye da ku yek çîrokek din ê ca dir bi aliyekî din yanî bi aliyê wesfa eleqeta zilam û pîrekê de ye û sîma yanî sîma unsa tê de heye. Yani qesîdet el unsa. Li berî yekema şe'et heye da kî muhawela mezc el unsa û tebî'a dike. Yani di marûf in û dibêjin tebî'a unsa yî. Mezcik di nav el unsa û tebî'a kiriye di vê qesîdê de. Teban qesîde qesîda nefr e. Lakin perçend tê de hene emûdî ne klasîk. Min jî ev mufareqa ki teban qesda min çêkiriye. Ji bo ez bêjim ne şikil daîmen em em narin şiklê qesîdê bi niyetke musbeq. Yanî ez ê rabim qesîdak tefîlê binivîsim xelas ez ê tefîlê binivîsim çênabe ez nesir têxim. Na min qesdan min nesir nivîsandiye û meqte'ên klasîk emûdî jî min xistî nav di ne ne tefîlê heta. Û meqte'ên tefîlê jî tê de. Yanî her sî şiklê şe'r tê de heye di helbestekê de. Helbestekê de. Ji ber ku mewdû'a mewdû'a erdê û mewdû'a el-mekan û mewdû'a wextê tu tebî'a yanî û pîrek wextê tu wan deynî hemberî hev dikare bêje her sê şiklê şe'r di karin wesfa vî tiştî bikin û ji heme aliyan te li her çar û her şeş rûyê wan dikare bibîne. Ji bo ev helbest min dixwest ne şeklî be yanî ne ne bi şeklekî muhedded be guhê xwe bide mewdû'a xwe tenê mewdû'a tebî'a wel unsa. A di vî warî di li ber yekema şe'et heye rakî em meşiyan dibe. Xweş. Helbest li cem edîb kengî bi dawî dibe, piştî bi dawî dibe çend dema lê vedigere, jê kêm dike, lê zêde dike yan jî helbesta xwe nivîsand, pênûsa xwe datîne û digire. Ew helbest e. Wellahî helbest yanî qanûnek wê tune ye. Jorî qanûna ye. Tu nikar bêje heme helbesta tu nefsa qanûnê dinivîsê, tu nefsa teqsê dinivîsê. Cirûskek tê ji te re carna yanî wek xewneke tê ji te re. Tu dinivîsî carna ew xewna te timamî nabe. Tu dinivîsî mesela tu ji xwe du xeta dinivîsî. Tu dihistî tu ew ew defeaha ew defqa dindirê ew berqa dindirê te din ne besî te yî got tu temam bikî. Tu nuqta xwe datînî û tu sekinî û belkî tu nema vegerî jê re. Van her du xetê got te nivîsa belkî tu nema tu nema ebeden vegerî jê re. Û carna tu dinivîsî tiştek û tu temam dikî û tu temam dikî û tu tê dimeşî û tu disekinî jî û tu dixwazî tu hîn binivîsî jî. Bes tu disekinî nuqta belkî li dewayê fenî ye tiştê fenî bi suret heme temam bû xweşik bû. Tu disekine û carna zehmetbûn jî dibîne heta temam bike. Yanî fikra esasî di helbestê de fikreyî, fikra wê de. Îro min tiştik dît, hiş tişt li dindê mileqim ez rabim binivîsim ser. Belkî ez di wê de hezê ez nenivîsim piştî mehkê ya salkê hat bîra min, ehe belkî ez binivîsim ser. Fe tişkî muheded di helbestê tune bi rastî. Tecrûba van sala heme carna Tu dinivîse bi rehetî û bi xweş tu gelek helbesta jî tu dinivîse. Bes mexzûna te heye li hundir de. Belkî tiştin hin girêdayên bi zerfa te, ez nikarim bihedidînim. Girêdayê bi zerfa te nî daxilî, bi istiqrara te nî nefsî. Ez diddê û dijî ê ku ji te dibêjin şe'r muanat e û şe'r behdeley û feqr e û tê tê çola be û tê ez diddê ve. Yani şe'r lê bi rehmê muanat. Istiqrar jê li. Istiqrar, nivîsandin hemû istiqrar jê dibe. Di çi qas em mirtah bin misteqir be dikarim xizûna xwe bêtir derxînim. Bela muanat berî wê hebe. Bes lehza nivîsandinê mexzûna xwe istihdar bike divê tu rehet be, divê tu misteqir be. Heta tu tişkî bi qîmet tu binivîse. Ez behsa tecrûbeya xwe dikim. Festîvala Helbestê a Qamişlo 2006 de gavek ceger bû jî û xweş bû jî ji bo pêşxistina helbestê li Qamişlo ji hêla Edîb Hesen ve ev gav pêk hat lê berdewam nekir. Ev çi çîrok bû? Rast e 2006 2006 de xortin hatin em civiyan berî wê bi salkê me haziriya xwe kir ji bo em vê festîvalê çêkin. Sala ewil wextê me çêkir me navin anî ji devî Qamişlo, me ji Ximsê anî, me ji Şamê anî, me ji Helebê anî. Navin pir muhim bû di di warê helbestê de û me me xetik ji vê festîvalê me çêkir, me îdarak jêr çêkir, me mîzanîk jêr çêkir. Mîzaniya me ser me bû. Me yanî ev xortê ku em pê rabûn, me mîzanî Zatî bû. He, zatî me mîzanî jê çêkir. Yanî merkeza seqafê alîkariya me ev tişkî neda me ji xeyrî nû cî. Cî tenê. He. Elam, elam, razana mêvanê me jî me, me mala bû. Mala bû ê ku mesela mala jî cî tune bû me ji wan findiqa jî heciz dikir, mîzaniya wan ser me bû. Û li bernamceyê programê murafiq ê piştî festîvalê jî mesela wextê em dusihirîn, wextê me wan dibir cîna mesela ew jî em me yanî me hemir tişt hazir kiribû. Mesela me li festîvalê me helbest dixwend. Piştî wê min çû ca me nîqaş xwe dikir, em çûn cîna, em çûn metamna mesela, em çûn cîna ji dervê Qamişlo. Ev hemû neşatê murafiq me sê sala me ew kir û me nav diguhert, me navin xurt anî. Yanî cara ewil li Qamişlo dibînin, cara ewil cumhurê Qamişlo dibînin. Yanî bûbû surprisek ji wan re ku wilo ev yanî hinek hevakê me hemsî tê bîra min. Digot yaw ez ez heft heşt saeta di wê çolê mame min digot meqûl e piştî vê heft saeta û ev çol e merkez seqafî û şe'r hebe û çîk hebe got min digot qet ev tişt çênabe. Digot ez hatim got surprisek mezin bû ji min re xelk kêfan şe'r tê wilo xelkê meselen bajarek xweş e û bajarek yanî hij hij jiyanê dike. Me gavin baş wela sê sal me tê de avêt. Bes tale taliya talî zirûfin hebûn wê çaxê hinek dixwestin bibin ji xwe re, bikin ji xwe re. Ê ê resmî, muessesatê resmî cahengî wek îdara merkezê û çend heb ji aliyê xwe de ji îdara merkezê dixwestin îca bikin ka bikin mehrecana xwe îca. Ê hingê me xwe da dûr û salek çêkirin, nisxak mişeweh cê çêkirin. Navên klasîkê anîn, ê muessesatê resmî anîn, evê ku şairê resmî wê ku bi dengê dibêjin û nizam çi û hew sekinî. Piştî wê ji ber ku kes dîtin ferq neqeba dewra siya û dewra çara û sekinî. Tenê sê sal berdewam kir. Sê sal berdewam. Sala çara ew çêkirin bes sekinî piştî wê nema. Em bên wêjeya kurdî hindekî em ser ve axivin. Em bêjin wêjeya kurdî erdek şûv e. Keskî xwe şû cot nekiriye. Tê cotkirin lê di ser di ser re. Lê keskî xwe şû nexepartî, nekolayî, lê negeriyayî. Yani çima hewldanên edîb tune di vî warê han de tiştekî kurdî. Ne bi nivîsandina kurdî em bêjin tiştekî li ser wêjeya kurdî, li ser em bêjin nivîskarên salên heştêyê dî yan helbestvanê wê çaxê pirtûkek. Fikrat me hebû ser ez û hinek xortê me helbestvanê me ser ser vî alî em karkî em bi hevdûr bikin. Bes îca zerfên çêbûn xort belawela bûn her yek çû alîkê û ew çika me programa me û meşrû'ê me negiha tarî. Me dixwest hereka şerê Cezîrê çi bi kurdî çi bi erebî Em têxin kitêbkê de. Em pêşî bikin bibliografya, yanî em behs bikin û ka bi kurdî çi daketiye. Mesela ê ku çap kirin, îca ê ku çap kiribûn kêm bûn kurdî bi rastî di wê çaxê de. Ev diştexelî di 1990 heta 95 bû karê me. Ez û çend xorta me pê rabûn. Ew me çend pelên me nivîsandin jî bes me nedît yanî yanî dîwan nav distê me yê kurdî nema tune bûn. Wê çaxê umsiyatê ku çêdikirin ê kurdî li mala çêdibûn. Di festîvalên derna çêdibûn, çolan çêdibûn, gunda çêdibûn. Yanî tişkî çapkirî nav distê te tune bû. Mesela tu nikar behsa yekî helbestkê di festîvalkê xwendiyê tu bi filan kes filan helbestê xwend. Ev ne tecrübe yî. Tecrüba vî însanî çap nebûbû. Nebûbû meselen wek an ana çend heb ji xwe re ca kanin çap bikin û çi dikar bêje ev ev kitêba wî ez kanim îca nas bikim filan kes helbestvan hewlo yî. Got bike meşrûek. Tune bû tiştek edewatê vî meşrû'î nav destê te tune bû. Ji bo wilo me me negihan serî. Ê me yanî fikra fikra ne fikra min tenê rastî. Xortin jê hatiye bûm zimanê kurdî jî wê alîkariya me bikirina bes negiha serî. Li vê sebebê bûm ji te got yanî. Ji di warê wêjeyê de hertimî mirov hewcedarî hevgirtinê û danûstandinê ye û hevdu rajê, hevdu bilind bike, hevdu mezin bike. Em bên wêjeya kurdî em dinerin helbestvan, nivîskar, romannivîs, çîroknivîs giş dijî hev in. Şeleliyet çêbûye, teqendiq çêbûye, şeş yekitiyên nivîskaran çêbûne, şeş neheftin. Ev rewşa çandî em bên rewşenbîrî çawa dê dine cem me kurdan? Çara wê çi ye? Çima wilo çêdibe? Wellahî ez dibînim siya wed'ê siyasî. Yani siya siya wed'ê siyasî yani ev ne bes ê kurdî kîjan wed'ê erebî jî wextê istiqrarek siyasî tune bi belawûnek hebû yani wextê istiqrarek siyasî cîkî tune bi hereketa rewşenbîrî û edebî jî nefsê şî. Yani ew jî siya wê ye. Te dibîne ana wed'ê siyasî çawa ye ê rewşenbîrî jî wê pey wê rê bide. Yani meselak heye ana her go Her ku tu bigihê di rewşenbîrî merhelakê di nodic tê çê bibe ev tişt kêm dibin. Kêm dibin. Bes wextê xav bi tevlihebûn wê hebe. Îca her kes wê fikir mesela programkê xwe wê çêke, îtîhadkê wê ji xwe re çêke. Bes muntecik tune ye. Yani ne ser esasê temeyuz û kitêba û ser ser esasên din in yani. Yani vê fetra talî ez ser vana sekinî me vê ev rewabtê ku çêkirin. Yanî hinek hene ne îşê wan ne bi nivîsandinê heye û ne bi rewşenbîrî heye û çi ez navê wan dibînim ez ecîmayî dibînim yanî. Yanî bes bûye mesele ji bo hejmar. Û hinek hene kitêbin çap kirine yanî min kitêbin dîn din feqîr gelek ev kitêbin yanî tê sûret qîmet ji wan tune ye. Bes çap kirine. He û hinek hene ji wan dibêjin tu ev helbest û xweş e û nizam çi yanî wek tu karî bêjî wan xapandine. Ji bo tişt muheded, ji bo mislehakî, ji bo tişkî bes yanî her ku zêde bibe ev delîla nexweşiyê ye. Belê. Dûrî awatifa û bi zelalî helbestvan li Rojava hene. Kurdî erebî? Kurdî. Tu ekîd hebkî mutabe jê re. Nevêzine mutabe, bo jî bersivê nereve, tu mutabe jê re. Xwedê got zaiqa min ê şerî zimanê kurdî pir zehmet e yanî çimkî min yanî qisadin gelek ê helbestê erebî min xwendine û helbestê kurdî jî min gelek xwendin û min gelek guhdar kirin û gelek festîvala hazir bûm. Berê ez û te me got em iştexilîn berî xwedê got em rûnên li vir em iştexilîn me gotiye Yanî hemin çibiyetê hev din. Yanî kes Ew xalik e. Kes xetek ji xwe re çê nekirî gotiye ez ê dûrî vir herim. Çima? Tim û daîm xelkê pirsa cumhurê xwe dike. Cumhurê kurdî heta cumhurê me elimî ser deng. Ser deng. Ser gotinin wek mişterg û gotinin henin. Got helbestê tune be, wê ne helbest be. Ha. Û ne xas helbestê çola û ê Noroza û helbestê munaseb. Zaneyê me helbestê me yê munasebat hene. Ji bo helbestvanek Wek meselen Ferhadê Ecmo rehma Xwedê lê be yanî Ferhad nêzîkî min bû gelek û ez diçûm cem ez mehellî û cana em ser kî dayim ji xwe re diniştim me behsa helbesta Çirûskê dikir ew dinivîse. Ez karim bêjim Ferhad tenî tenî Ez dikarim bêjim di Rojava derketibû ji dervî vî xet û meşrûek wê hebû. Belkî temam nekir yanî emrê wî sekinî, temenê wî li wir sekinî ji ber ku nexweş ket û çû rehmetê. Bes meşrûek wê hebû û xeyala vî însanî xeyalkî yanî bi rih bû. Yanî şexsiya wî, nerîna wî ji helbestê re ne wek nerînê hinkar. Cuda bû. Yanî tu nikare jê bêje helbesteke ji min binivîs ji bo filan munasebê yanî ya wilo ne ne ji vî nû'ê. Ez kam ji te re Ferhadê Ecmo rehma Xwedê hê bi xetik bû û ez yanî ez dixwazim yanî roj ke ji roja ez bibînim gelek xet çê bibin û her kes ji xwe re xeta xwe çêke û dûrî vê xeta umûmiyê ku heme xelk tê dajonin. Serê em xisûsî bin. Em bihêviyê ne. Belê mamoste dema me xilas bû em dixwazin pirsa dawî heger me tiştek ji bîra kiribe dixwaz bîn ziman tiştên cem te hebin serê te dixwaz bêje gotina dawî ji te re ye. Wila vî tiştê ku ez dixwazim bêjim guhertinek baş çêbûye ana ez cara ewil ji pênc sal ez têm. Mesela radyoyê ku çêbûnên hereketa elama ku çêbûye tişkî pir baş e. Em pir kêfxweş in. Elamê Cezîrê însanê ku teebî salên di warê helbestê de, di warê çîrokê de, di warê rewşenbîrê de ku em wan bînin bîranîn, em wan bînin naskirin cardî karek pir baş e. Gel kêfa me hatiye, guhertinek çêbûye, ez bi hêvî min berdewam bibe û yanî karê rewşenbîrî Em hemû miqesir bûn tê de û di warê kurdî de. Belkî ana ev hereketa ku çêbû hereka radyoya û hereka van festîvala ku çêbibe belkî pêşî tev li hev bibe bes ez bi hêvî min talî de tişkî ji bikin ji rewşenbîrê kurd re. Em ji hêviya hanê ne. Mamoste te ji me re helbestekê hazir bike em ê pê xeleka xwe bidayî bikin. Bi rastî xelekek xweş bû, pêr kêfxweş bûn, sax bû, saet xweş mamoste. Zor spas. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Ji bernameya Bêjena me, mêvanê xeleka me Dektor û helbestvan Edîb Hesen bû. Li ser kontrolê Arîno Palo û li ser weşana zindî Avan Cima û li pişt maykê Qadir Egîd. Ta xelekek nû, mêvanek nû û helbestin nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Hinekî dirêj bixwînim, kin bixwînim. Wextê me tune ye ez bixwînim. وأخيرا أغلقت الباب ونزعت جميع الأثواب وأخيرا أغلقت الباب ونزعت جميع الأثواب. عار وحدي في ظلمة ما بعد الروح سلام وأمامي يمتد شريط الأيام على مهل لا شيء ورائي سيعطلني عن طقس في كل الأسفار أظل الغائب عن معنى الخطوات وعن تفسير الوجع الكامن في تيه الطرقات وفي صعلكة الأمس فكأني صوت الماء على جثث الأعشاب سيجري بعد فوات الخضرة منتقما من خذلان الكل أراود كالعادة نفسي عن حلم في مستنقع هذا العمر سيجري منفلتا من كيد المعنى وأحاول تفسير الليل بما أوتيت من اليأس ما زلت أحب الحب وأبني من حبته القبة ما زلت أراقب أيامي في حنظلها الداني تطحنها في فلوات الله الغربة وأقيس جراحي في البرية وحدي وسمائي حزني شوك ينزل مثل الدمعة من عين الأرض وما يسقط من صرة هذا العمر رثائي قبري أجمل مما ظن قبري أجمل مما ظن أخضر مثل الرغبة ومريح مثل ذراع الأم وأوسع من تابوت الفقهاء وأمامي تسجد أخطائي فأقيم الحد على صحوي من يأخذ عني بعض حنيني كأسي مترعة وورائي كومة أسماء وأنا أشرب كي يحتلم النهر بذاكرتي ويعود الماء إلى فطرته حتى يندلع العشب وتهتز شاهدة العمياء. فلنضحك فلنضحك من حمق الأحياء من أوسمة يطهوها عبثا في جوع البرزخ كل شهداء. الصمت ديانتنا الآن توحدنا في آخرة الأرض ونلمس أعمق السر في حضرتها فالحكمة في كنه الأشياء عماء بين الوردة والشوكة بين السكين ووجهتها بين أكاذيب التاريخ وحنكة كتاب المجد ينبت كالطحلب كل الحكماء. ما أدراني أن الأسلاف هنا مكثوا أن الأشياء هي الأشياء. في الموت يقدر واحدنا أن يشتم دون الخشية من ساطور أو معتقل أو تهجير وننام على أريح جنب. لن يحدث بعد الموت خراب أو تعمير. القبح هنا نسبي أيضا. أقبحنا من بقيت في حوزته ذاكرة أو وهم حياة. حسب الموتى يتغاضون بنبل قتال عن أفخاخ الماضي ويبيتون الدهر على فطرتهم محض عراة. والموت تراه الطوق الآمن أم شرطي ينقل خوف الكائن نحو يقين يتخوف من طلعة شمسه. لا أشبه نفسي لكن الكأس على شباك الحسرة كأسي. لا أشبه نفسي لكن الكأس على شباك الحسرة كأسي. وأنا كالعادة منقسم لا أعرف وجهة من يسكنني. غائمة كل الأشياء برأسي وأنا أشرب حتى أبصر من يشبهني في زحمة من مروا من درب الشك وما وصلوا. أشرب هذا الليل وحيدا حتى يشبهني فأنا لا أشبه نفسي. وحياتي شجر فرضي في غابة شك وأنا حطاب يقلقني صحو الأشجار فأسكرها والخمرة فأسي. الآن الآن وبعد جلوس الموت قريبا مني أجهش بالمرثية. أقلب في قلب العتمات حروف النور ومعنى الحرية في الحبس. قرب الموت ولا أحد يشبهني وأنا لا أشبه نفسي.